Yakın Sanat'a hoş geldiniz. Bugün boyun kaslarımızı hem içeriden hem de dışarıdan çalıştıran bir egzersiz serisi paylaşacağım sizinle. Ben Yakın Sanat'tan Gülpembe Yakın, resim öğretmeni ve sanat terapistiyim. Yakın Sanat kanalında yüz yogası, sanatlı terapi videoları, makyaj ve eşarp veya fular bağlama videoları paylaşıyorum. İlginizi çekerse beğen tuşuna basmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum. Sizler ne kadar beğeni gönderirseniz, ne kadar fazla abone olursanız bizim izleyicimiz o kadar artmış oluyor. Algoritma bizi o kadar öne çıkarmış oluyor. Ben de yeni videolar çekmek için motivasyon kazanmış oluyorum. Daha çok yüzümüzü çalıştıran egzersizler paylaştığımı fark ettim. Boynumuz da hele 50 yaşından sonra daha hızlı kırışmaya başlıyor. Boynumuzdaki kırışıklıklar daha fazla fark edilir hale geliyor. Onun için onu da ihmal etmemek lazım. Boyun kaslarımızı da çalıştıran egzersizler yapalım ki boyun kırışıklıklarımız da artmasın. Tamamen sıfıra döndürmek mümkün değil tabii ki. Ama biz kaslarımızı çalıştırdıkça onlar kendilerini daha güçlü hale getirecekler. Bir de bu yaptığımız egzersizler, şimdi göstereceğim egzersizler, horlamayı da azaltan egzersizlerden bazıları. Horlamayı yalnızca bu egzersizlerle yok edemeyiz tabii ki ama azalmasına yardımcı olabiliriz. Hem dıştan güzellik hem de içeriden güzellik diyelim. Elimize bir tane kaşık alıyoruz. Dilimizi çıkarıyoruz. Bunu da dilimizin önüne koyuyoruz. İkisi birbirine karşı basınç uygulayacak. Gösteriyorum. Orada 5 saniye kadar karşılıklı bastıralım. Direnç kazansın. Dilimiz kaşığa karşı direnç kazanmaya devam ettikçe dilimizin kasları ve boynumuzun içeriden kasları ve dışarıdaki kaslarımız güçlenecek. Bunu 5 kez yapalım şimdilik. Yapamıyorsanız da 3 kez yapın. Daha sonra kaslarınız güçlendikçe sayısını artırabilirsiniz. Başlıyorum. Ben elimle sayacağım. 1 2 3 4 5 Buranın kaslarının acıdığını hissediyor insan. Dilimizin tamamını damağımıza değdiriyoruz, bastırıyoruz. Orada 5 saniye bekliyoruz. Bunu da 5 kez yapalım. Yine bu bölümün kaslarının kasıldığını, zorlandığını hissedeceksiniz. Bunu tabii ki dışarıdan göremeyeceksiniz. Ben yalnızca dilimi oraya bastırdığım için parmaklarımla sayacağım size. 1 2 3 4 5 Yine bu bölümün kaslarının kasıldığını fark ediyorum. Dilimizi üstteki dişlerimizin arkasına bastırıyoruz. Orada 5 saniye bekliyoruz. 1 2 3 4 5 Şuralarım acıdı. Dilimizle yanağımızı içeriden itiyoruz. Elimizle de bastırıyoruz. İkisi birbirine karşı kuvvet uygulayacaklar. Hem dil kaslarını hem boyun kaslarını güçlendiren bir egzersiz. Hem sağ hem sol yapıyoruz.
Diğer taraf. İkinci yapalım. Üçüncü yapalım. Dördüncüyü yapalım. Beşinci yapalım. Dil kaslarımız acıyor bunu yaparken de. Dilimizi biraz çıkarıyoruz ve ısırır gibi yapıyoruz. Buradaki kaslarımızın kasılması lazım. Bunu da 5'er saniye bastırdığımızda 5'er saniye yapıyoruz. 5 kez yapacağız. Bir. 2. 3. 4. 5. Yine açıyorum. Şimdi sesli harfleri olabildiğince abartarak söylüyoruz. A, E, I, O, U seslerini abartarak çıkartıyoruz ve 5'er kez yapacağız. A, E, I, O, U. Bir oldu. A, E, I, O, U. 2 oldu. Üçüncü yapalım. A, E, I, O, U. Dördüncü yapalım. A, E, I, O, U. Beşinci yapalım. A, E, I, O, U. Bütün kasları kasılmış oluyor insanın. Abartarak yaptığınızda bunu daha çok hissediyorsunuz. En çok beğendiğiniz egzersizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkürler.